Ay, namumkana kambe kama first nga analyst channel with the aim to boost views. Namhlida khayelo la ku Mr. Post ndzhuti wa Benny Mayengani. Yeah. Heta sungule mayimbelelo. Ya so Mr. Post kahle a challenge Benny Mayengani. A ku ri munhu loyi a lava ku va a wisa Benny Mayengani if kumeka a kopela na mayimbelelo ya Benny Mayengani. Those are just facts. Mr. Post leswi a yimberisaka swona loko a sungula i kopele ka Benny Mayengani. Ku nga ri mayimbelelo ntsena a tlhela a kopela na ti-notes. Ku na xitalo lexi a xi ri kona lexi hi nga xi vitanaka xi Benny Mayengani. Leswi va striker scene se striker zen. So na eze ku yimbelela those type of notes. Earlier on a hamba swi endla na hikuva mani swi kota ku yimbelela a ni ta mi yimbelela tin'wana ta risimu ta yena Mr. Post laha a nga fika a tirhisa those type of notes. Even then from there a sungula ku beef. So if video la mi nga se vona yo beef yi te njhani between Mr. Post na Benny Mayengani hi ku mi nga ta kuma all the details about the beef kwala. Ya so tanihileswi hinkwenu swi tivaka Benny Mayengani i tirhini na brother ranga and the Benny Mayengani i tlha fika kombisa ku a kha cha ena album leya ya nkondzo wa tuva ngwenya. The boss na yi kumeke ni ya record kwale ka brother ranga. So na swi ku ri yin'we yo ndlela leyi na Mr. Post a ri ndzhuti wa Benny Mayengani ku i ya kwale a ya record kwale a ku record Benny Mayengani. Ku va khala ku va la ku fana Benny Mayengani. Yeah, so Benny Mayengani loko a suka le ka Dr. Josh Reman a va hambanise hi mali. Leswi nga endleki ku ve na ku holova ko karhi ka timhaka ta mali loko va suka swin'we na press ranga. Ma vona ya. And then na yona Mr. Post kwale ka Dr. Josh Reman loko a suka u suze hi timhaka ta mali. Ma vona ya. No chala nga sungula a chaka ka Dr. Josh Reman hi yena Benny Mayengani. And then na Mr. Post ya follower hi tlhe ya chakwa le. Ma vona ya. Even then Benny Mayengani loko a suka ka press ranga i tirhi ya loko ya chana ra vantsanana la ku kuma new talent. Ma vona ya. Na yona ngwenya Mr. Post loko se yi sukini la yi te yi ta yi la ku chana van'wana yi la ku chana young people vanhu lava ntsanana. Ende loko ya le ka Ngalas Records yi ya tirha na vafana lava ntsanana like vo DJ Gift vafana lava ntsanana. Ma vona ya. Xikan'we na hi Benny Mayengani i tirha na vafana lava ntsanana. So a ku ri swin'wana swa Mr. Post loko a ri karhi a kopela Benny Mayengani. Even then ta tlhela ku ta ka beef mabifelo ka tinsimu. Munhu loyi a hi swi tiva ku loko a beef ka risimu i tlhela a vulavulela kunene a hi tiva ku ri yena Benny Mayengani a ku ri khale ku ri xitayili xa yena. Mara hi fike hi vona Mr. Post na yena a fika a kopa a fika kopela loko a fika a endla album ya yena leya ya n'we wa December. Hi n'wi twisa a fika a vulavula leswi swa xitayili xa Benny Mayengani ka risimu lera Papa Xinyenyani. Those are just facts. Swin'wana kahle kahle a hi swilo leswi hi nga ta swi avoid. Fika kopela a yimbelela that same style na xihlego i swi kombeka Benny Mayengani. Those are just facts. Yeah, leswin'wana ni nge swi yeah, because I don't think it's that much significant. Leswi swo leswi a ni vo swi ri important ngopfu. Loko ra mi nga za mi subscribe a ni ta kombela mi click subscribe.